Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai keriekeu zi 30 tingkum kum 2025, kedei mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze Uttar Pradesh State Prayagraj ge chunage Mahakumbh tat ze bambe ge ziemmena wangki kesang di ze, ziemmai tingnaimikpui ge ziemmename ramme tat kelo nei ze chui keduibe pe ge mina kekieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State Prayagraj ge chunage ziemmena pelane crore 9 sone du kie ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chige ziemmena kekieme penui keringbe ngga gai dibe ngka seudau lube changge Indiaram kedei gu pau di pei Prime Minister Shri Narendra Modi ne du Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath du ze phone gene call tew lu ze lo medai singne ze mpau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chunage chige mina kekieme penui keringbe ngga gai dibe ziegene Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath ne team kecham kechambe team kechumme du ze chige ndaigum metak tew ze ziemmename kekieme penui keringbe ze ngga gai ra hangge chang meibe ze study tew lu ze governmentme du ze report ze salia gai ra hangge du chunage langtat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Uttar Pradesh State Prayagraj ge ziemmai tingnaimikpui ge tat kelo nei ze chui keduibe pe Bagdad ge ze Dainik Bhaskar gu report gene chibe pe mina hang 30, mina hang 40 riagume penui keringbe ze ngga gai ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che mina hang 60, 70 riagume hezam ra hangge du nnum gai de lei ze sa lei. Zai chirumak che chunage Uttar Pradesh State Prayagraj ge ze ziemmename wangki kesangbe ziegene chige nsi tinggeu ze bamme besuitewme ramme ne du pebam pebam hangge ze hingde kahachibe du teleu gai kakedai de lei ze cheu zi chirumak che chige teki wang zai chige kelum ra hangge wangme ramme du ze ziemmena cham chambe bam ge ze wang ra hangge du kiam gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage chige ziemmena ki kesangbe ziegene aigumbe tat kelo nei ze chui keduibe pe gene mina kekieme penui keringbe ze ngga gai ra hangge du chang lau gu de lei ze kacheu de lei. Zai Uttar Pradesh State Baghpat kacheube bam ge Jain rasime ramme wang hero ze chige kakelumbe ge ze ziemmename tat nrui ra hangge siri ra teleu gaibe ze siakeube gene mina hang sename penui keringbe ze ngga gai di zai mina hang 15 sone du kieme policeme zai pelane mina 70 riagume kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Uttar Pradesh State gu capital Lucknow ge du gari accident tewbe ge mina hangchumme penui keringbe ze ga gai di zai mina hang mengeume kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che bam ke bam ge du pekangme ramme mina hang medaime pekangme gu birthday tew ra hangge tat lu ze helat wang kakedaibe ge accident tewbe ge mina hang medaime penui keringbe ze gahiam ze ga gai di de lei ze kacheu de lei. Hyderabad ge chunane napoine ramme ze kahenabe kau ane tingmui kunta 11 chang dezainane cinema ki mami pibe ki ramme ge ze mami ze pidau lak ku de lei ze cheu ze tingchua ge du kunta 11 suage mami ze pidau lak ku de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Telangana High Courtme ne chunage Telangana zai Hyderabad ge government tei ze bamme du ze aize hingde kahachibe teleu ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu governmentme chunage sungkling kedi kedibe bam ge heka nim ze bamme ramme du ze pi tinggeu mi ze lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane ndamai ge Sri Lanka kedei gu sipaime ne Indiaram kedei ge chige sungkling ge heka nim ze bamme ramme du ze gimi kapeibe ge mina hang mengeu sing ze kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chipau changge chunage security ze pi tinggeu mi ze lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei ge kelak ilangbe political party ze ngkau lau dizai rane BJP party lei ze kacheu de lei. Zai chunage BJP party metai ge 7000 crore sone du kie ze bank balance penai a cash te lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna BJP party metai ge penui gu kechak rangkâng cash gene du zai chirumak che bank balance ze Congress party metai gene den teset riagumbe ki kau lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Indiaram kedei ge chunage political party kelak ilangbe BJP partyme ze penui runne penui du sabe tak ge penui ze party kedibe kau runne mak ze kedeirei ge du party dilangbe kat lei ze kacheu de lei BJP partyme ze. Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne centre ge government tei ze bamme du ze mpuimime ngkau tatewbe ne salia ra zai complaint tew ra hangge tana tat ra lau ze question tew ze kaneu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna rei kechangbe centre ge government tei ze bamme ze mpuimime online ge ze penui kahereube salia rabe bam ze nggabe be ziegene Supreme Courtme ne keu seruk lungki ge governmentme ze penui ne kaneube sam ze kakrui sing ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna ting ge mpuimime ramme ze tew kakeleu benai tewsabe ramme ze kie kakesangbe ziegene penui du ze online ge complaint tew rabe bam ga ze penui ze police taname tat ra kanangbe ziegene Supreme Courtme ne mpuimime lam ge ning tinggeu ha ze question tew ze kaneu de lei ze kacheu de lei centre governmentme du ze. Mai keriekeu zie 10 tingkum kum 2025 kedei mai tingchu gu Zeme mangka. I ne Zeme ka gene haimena hang du lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze channel ze subscribe tew mi ze kanggia benai kehungbe gene subscribe tew gai ze like, comment, share tew gai ra hangge du kemei de lei.